Aduh. It's me, Mario and the gang. You probably know my name, and so we start. Oke, kita sudah sampai di spotnya, dan di video sebelumnya gua nyajian 2 soft lure di sini. Ya, dan hasilnya juga boncos semua. Gua sendiri di pemancing di sini pada boncos. Oke, semoga di video kali ini ada tanda-tanda ya. Oke, gua mau rakit peralatan tempur ini. Waduh, kacau. Pertanda buruk nih, pertanda buruk. Gua narik kompe, aduh, sampah. Shit. Wah, terulang lagi. Kacau. Oke, kalau kita menemukan seperti ini jangan dibuang ke laut lagi ya. Kita taruh di darat aja. Oke, sip. Aduh. Sangkut aja. Nyangkut guys. Capek duduk dulu. Ikan di sini pada nggak mau di casting ya.
sambil duduk casting. HP berdiri terus. Waduh, sampah lagi, banyak sampah di sini. Banyak sampah di sini. A few moments later. Sudah mulai terik, jadi gua sekali dan lagi-lagi gua boncos